Kotor. Ya. Bocah siapa ya? Pinter banget. Dialokin malah. Lo kenapa sih, Tat? Dari tadi cemberut aja. Habis emak ngasih duitnya ke Mbak Yanti banyak banget. Jak, klop baru, kue, itu semua cuma simbol, Jak. Yang penting nih. Ah, baju gue jadi kena minyak kan? Daripada bengong, mending minum es dawet aku, cuy. Kan saya mah udah, John. Aku nawarin Pur. Ogah. Giliran gue. Saya dulu. Gue, Tis. Saya Pur. Gue, Tisna. Saya Purno. Purnomo. Mas, dawetnya masih? Masih. Oh, berapa bungkus? 3. Oke. Tuh cuy, dia aja beli. Kamu mau kemana, Pur? Gue mau store, ikut. Nih, Mbak. Alhamdulillah, rezeki anak soleh. Arah ojek? Iya Kang, tapi maaf numpang tanya. Ini teh bener ke arah kampung Rawa Bebek? Iya betul. Emangnya mau ke Rawa Bebek berapa? Nah itu dia Kang, masalahnya saya nggak tahu alamat lengkapnya. Tapi teh, saya mau ke rumah Ani, tahu? Oh, Neng Ani, tahu atuh. Dia mah langganan ojek sini. Ya udah tuh, ayo anterin Kang. Alhamdulillah, rezeki anaknya Pak Odi. Mari Mas. Ini Mas. Ya. Berangkat. Awas nyasar. Berapa Kang? Biasa, 10.000 aja. Oh iya. Ini. Mas, Neng Ani kayaknya belum pulang, tapi ada temennya. Oh gitu, ya udah nggak apa-apa. Makasih Kang ya. Ya, sama-sama. Hati-hati Mari. Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari siapa? Aninya ada. Mas ini siapa? Aku Asep, teman sekantornya Ani dari Bandung. Oh, ini yang namanya Asep. Kenalin, aku Cencen, temennya Ani. Asep? Aninya belum pulang. Perlu aku teleponin? Nggak usah. Asep tuh sengaja nggak ngasih tau Ani, mau ngasih kejutan. Oh, ya udah tunggu di dalam aja yuk. Ya udah, ya. Telat kamu cuy. Telat ngapa? Nggak jadi cuy. Mas Pur, anterin aku pulang dong. Ayo. $20 pas. Betul? Ya betul lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok cepet pulangnya, Mak? Mbak, Tati duluan yang mau nanya. Mak. Maaf, silahkan. Males. Udah. Begitu aja pada ribut. Tadi ustazahnya kagak datang, jadi emak pulang cepet. Oh gitu. Mak, ini udah selesai semua. Tinggal nunggu yang pesen dateng. Iya, makasih ya. Kalau gitu, saya pamit dulu ya, Mak. Kok buru-buru? Kenapa kan masih siang? Masih ada yang harus saya kerjain di rumah, Mak. Jadi istri kan harus pinter-pinter bagi waktu, Mak. Betul? Iya, betul sih. Ya, sebentar ya. Nih, ambil buat lu. Kok banyak amat, Mak? Gak apa-apa, udah ambil aja. Makasih ya. Makasih kalau gitu, Mak. Pamit dulu ya, Mak. Iya. Bu Tati, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya, Mas Pur. Iya. Kang Asep. Ani? Ih, apaan sih? Kok Kang Asep dateng nggak bilang aku dulu? Ya namanya juga kejutan atuh. Kalau dikasih tahu mah kejutannya nggak asik dong. Ih, Cencen apaan sih? Ani, akunya pamit pulang dulu ya. Pesanan hari ini udah aku kirim semua. Iya, makasih ya Cencen. Dah, Sep. Ya Cincin, makasih ya. Masuk yuk. Mau ngapain lu? Nggak ngapa-ngapain. Ya pegang-pegang ah. Lecet lagi ah. Oh ya? Oh iya. Ya lecet lagi. Urusan ribet. Mau ngapain lagi? Kotor. Ah. Bocah siapa ya? Pinter banget. Dialokin malah. Lo kenapa sih, Tat? Dari tadi cemberut aja. Habis emak ngasih duitnya ke Mbak Yanti banyak banget. Ya elah, Tati. Emak ngasih duit rada banyak kan karena kesian sama dia. Kan suaminya baru mulai kerja besok. Gajiannya baru bulan depan. Lu kebayang kagak dia mau makan apa sampai bulan depan? Kenapa senyum? Tadi manyun, sekarang senyum. Tati senang.